Prezidénsia da Repúblika entrega uma ba família vulneravel ida iha suku Kolimau, munisípiu Bobonaro. Prezidénsia da Repúblika entrega uma ba família vulneravel, uma-kain ida iha aldeia Atublugo, suku Kolimau, postu Bobonaro, munisípiu Bobonaro. Apoiu husi Prezidénsia da Repúblika ne'e ho objetivu atu oferese mahon ho dignidade, hodi haree família ne'e nia esperansa. Família vulneravel Anita Moniz ho nia oan na'in-neen ne'ebé uluk hela iha uma ho kondisaun mínimu, iha Tersa ne'e simu uma foun ho kuartu rua, kompletu ho mobiliáriu, sala vizita ida, kuartu ida ba kios, varanda, dapur no instalasaun sira hariis-fatin nian. Asesór prinsipál asuntu polítiku Prezidente da Repúblika, Lere Anan Timur hateten, Prezidente Repúblika nu'udar aman ba nasaun iha responsabilidade hodi apoiu família vulneravel sira ne'ebé enfrenta problema. Uma ne'e loloos ne'e, momentu ne'e maun Prezidente bá rai-li'ur, ha'u mak mai entrega iha dia 27. Mas tanba ha'u iha atividade seluk, ha'u adia tiha. Adia mas la iha loron. I foin daudauk ha'u hasoru fali ho maun Prezidente, ha'u dehan katak uma atu sabe ne'e mane, seidauk entrega, se nusá maun bá ka ou maun la bá, entaun ha'u mak bá. I ha'u mós dehan katak maun mós katuas ona, estrada ne'e bá hanesan ne'e, entaun ha'u mak bá, entaun dehan nia dehan, entaun bá entrega duké ita hadi'a. Entaun ne'e maka señór Prezidente mai, quer dizer, nia nu'udar aman ba nasaun, haree problema ninia povu, nia fó tuir, apoiu tuir kbiit ne'ebé ke prezidénsia iha. Prezidénsia iha apoiu malu. I ne'e mak ohin entrega uma ne'e ba ita-nia inan-faluk ne'ebé ke nia la'en mate ba funu. Benefisiária Anita Moniz agradese ba Prezidente da Repúblika tanba harii ona mahon ida ba sira hodi hela. Ha'u ema feto-faluk oan-kiak, maibé ohin loron ne'e ha'u agradese ba avó José Ramos Horta ho avó Nanan tau matan mai ha'u, ba ohin loron avó Lere mai entrega xave iha ha'u. Ha'u fó agradese, agradese, agradese ba avó, avó tau matan mai ha'u. Aleinde ne'e, Prezidénsia da Repúblika apoia mós nesesidade bázika ba komunidade sira iha suku Kolimau. Prezidente da Repúblika iha kompromisu atu ajuda família vulneravel sira iha Timor-Leste dezde simu pose iha tinan 2022. Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoia ona uma liu 15 ba família vulneravel sira Timor-Leste, no balun daudaun ne'e konstrusaun sei la'o hela. Simão Ximenes, GMN.